Chayaykamu, Rimarininchi, informativo regional. Uyariway, sapapuncha kay orata. Chayaykamu, Rimarininchi, informativo regional. Uyariway, sapapuncha kay orata, kay wayra wasintakama, yatana kama chikuynintakama. Kaypi merimasun tukuyricha huyakuykunata, llaqtanchikpata, Peru suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas, imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw yanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata, uyariwanaykichikpa. Tarcisio Quispe, willarimusunkichik, chaynaqa hayakamuy, willakamuway, utaq asuykamuy rimarinata. Masua Mariulia Magelia Matalatanchipa Juanquichon Oregon Pregona, Cajayache, Caraunchicanchic, Rimarininchis Campralachiwan Conan lunes, Skaichunca, Ishunio, Oregon Pregona, Ñareke, Kaikiliapas, Ripui, Chaquiche Gachka, en cualquier momento, Ripucha con Jaña. Chayna rico ojiraykuna panichalaykuna villakuykuna ranchaqapchasunchik oranchik pues 8:12 de la noche taytanchik sutinpi rimakuykuylla hinaptin willakuykunaman ñayaykusunchik willakuykunaman ñayaykullasunchik. Bien, kay senami wawqillaykuna paykuna senami riki niwachkanchik kay punchawkunapaq riki wawqillaykuna pallaykuna kay willakuyta chaychimuwanchik tumpatas qhunicharinqa nimuchkanchu allinmi qhunicharishpaq porque llumpay chirikawan pero kay qasapas necesariotaqmi wawqillaykuna pallaykuna imapaq kay qasawanmi ruranku riki kay chuñuta urqukunapi mana qasamunqachu hinaptinqa imam pasakunqa de que mana atinqakuchu chuñu rurayta wawqillaykuna pallaykuna mana atinqakuchu y sasari qasapaq chay llapa papakuna kañakuna wayakuna riki na qasachinankupaq mana qasa kaptinqa mana nishuta qasaptinqa mana chuñu ruraykanchu wawqillaykuna pallaykuna. Entonces necesario qasa, necesario wawqichalay panchalay porque chay qasallawanmi urqulawkunapi kawsanku porque chay especial papa chuñukunatam riki wawqichalay panchalay tarpunku especial chuñu ruwanapaq porque hina papanpiqa mana igualchu chay chuñuchanpiqa riki fácil apanki mana chayllachu sino waqaychaykunkipas waqaychaykuwaqmi taqipipas rimari wawqillaykuna pallaykuna riki kaypi kay ñuqanchik lawman chiri ninmi kawan menos 20 grados wawqillaykuna pallaykuna menos 20 grados kay Huancavelica law kay Acobamba churkanpa Angaras Huancavelica Tayacaja Castro Virreyna Waytaracha altunkuna y kay Ayacucho lawpas igual tukuy sur law qasa wawqillaykuna pallaykuna mientras wak norte lawman ñataq nishkanta a ver kaypi haykamitaq temperatura moderada fuerte
ráfagas de viento, radiación UV, mamalla ima kunanchay, willakuy chayakamunpas. Y siempre kay man jawarispanchik, a veces kunan kay pronóstico kuna a veces yanapachakunmi a veces nenqa. Claro, aquí está Gamanata Sky, por ejemplo, Wamanga ya está pegachiriptin, joniptin, paraptin, no pasa nada. Wamanga pegan y manegaptins, pero chakrape necesario, para necesario, campupa. Hasa necesario, chuñoruranapa. Porque Wamanga pecaja, Mikulia también, chanico, oye, complejo. Liu pasa, ya chanico, porque no capsca Wamanga piachas jairaiko. Chakra pejare manam necesarium kay clima o creo que con kay manga para chumps amapas ya coja jamon rek che kana rio kachimano ni ko pai con mancha chukam mana para capting me ya cominus ya mucho kan espalda o creo una paya con entonces ahí está, son avisos meteorológicos o chichalay panichalay avisos meteorológicos chayamuchkan chaynallataq wawqiykuna puraykuna kay sector Kisuara Yanayaku sector Yanayaku Kisuara chaypi wawqiykuna puraykuna chukikaron empresa transporte real chancas waqsanakoron auto Kia Picanto nisqan pukacharaq kasqapsa puka carrucharaq chaywan waqsanakorusqa wawqiykuna kay empresa claro chay auto que más formal ahora el auchanta empresakunaqa más nallachusmi yaqa runtuqara nallachusmi claro wakiq autokunapas chaynallataqma pero wakiq autokunaqa allin ruwasqataqma fierrumanta por ejemplo chay punta antiguo chay autokuna o carrokuna chay taxakuna hatun kaspapas full imaninchikmi full material o fierrumanta ruwasqa sasa taqñukunpas sasa derechay mientras kay hukninkunaqa runtuqara hinalla pakipakurun wawqiykuna pakipakurun chaynarik pasakun kay sector Kisuara nisqanpi kachkansi huk wañukuq wawqiykuna NN mamallay mama chaynataq kay empresa apaq Rolen Villano Herrera o Villano Herrera apellidos Villanora Rolen Villano Herrera kimsa batayoq país kirisqa tarikun payta apanko hospital Andahuaylas nisqanman hospital Andahuaylas chayman apanakunku más rimaririk wawqiykuna rika accidentekuna kachkan cuidado llaman illaychik seguramente kaypi mayqin yachayuchayqa a veces empresakunas balenataqa ripun autopis igual chaychik igualmanta waqsanakurullanku wawqiykuna más rimari wawqiykuna pallaykuna mama kay suwakunapas rabiachikuchkanta wawqiykuna pallaykuna kay qayarik kay sector Condorjocha nisqan lawmanta suwarunku riki uwihachakunata chay suwakuna chay suwakunata sutinchanchik abigeos nispa abigeos o abigeato chaykuna riki suwaramun yana uwihachakunata chay cara negra ninku rika merinos cara negra mirinuchakunata wawqiykuna pallaykuna chayriki nin kay uywachallanwansi vidanta pasakullasqa kay ayllu y kunanqa kanchu chaysi valorizaykuptinku kachkan riki valor de 1800 soles chaynapa chaninsi chay uywachakuna claro wakiqpaqa 1800 un mes sueldo nisqankichipis o imanmapas aypan nisqankichipis pero
Wak chaylunchikunapaq chayqa riki único qullqichanku wawqiykuna único patrimonio. Kay hinakati llakipis apirikunraq wawqiykuna. Chay siriki incluso kay corralnin, claro hina corralninmanta jorqorunku chaypis kidacharusqarqa huk oveja uñachantin. Chay abejikuna riki apurawan apaspanku mana riki llapantachu antes qhipikurusqaku huk iskay kidacharusqarqa. Wawqiykuna pallaykuna chay nichkanku chakralawpiqa hawan llakana kay suwakunamanta. Suwakunamanta wawqiyqa suwakunakunanqa yanqaña riki kallpakachachkanku chay suwakunaqa riki yarqa hinaña wawqiykuna yarqa hinaña prácticamente kurikachakuchkanku suwarikuspa imatapas respetankuñachu. Bien, más rimari wawqiykuna pallaykuna más rimari kay programallanchikpi chaynallataq kay wantamanta chayamun kay willakuy kunallan kay futun churayta mullasunchik. Ari kayna willakuykuna chayarimun wawqiykuna pallaykuna llaqtanchikkunamanta imataq pasakun kay amawtas chinkarun riki. Llamkaq risqanpa kay sumaq warmicharaqmi kasqapas pay siriki chinkarun pay amawta de escuela o docente inicial ninkuntaqa inicialpi yachachiq siriki kay amawta kakullan pay si chinkarun kutin maskachkanku ña riki policía ayllukuna riqsisqakuna maskapakuchkankuña rigawan maskachkankuña kay amawtapas sutin kasqa Jennifer Cerdán Fernández kimsa chunka huk watayuq docente de educación inicial pay si chinkarun kay qayninpa domingo 21 de junio nisqantarqa chay año nuevo andinoperaq semanaña pasaron wawqiykuna semana masña kunanwanqa semana maschaña docente de institución educativa inicial kay wantapi chinkarunman kasqa chaysi rikuqninkuna tapukachakuchkanku siempre riki rikuqninkuna riqsiqninkuna nin kay Huantachaka, barrio Huantachaka chay hanachallanmi kay Huantami yaykuna kay Ayacuchumanta Huantami yaykuna chay Huantachaka chaypis rikunmanku kasqa imaman yarirqa chay Huantachakata riqsisqam yachan chay cercapi ninku entonces chay riqsisqaman watukuq churirqa visitakuq churirqa imaman yarirqa parejanchu chaypi achan o amiga no sé pero chaypim kachkan riqsisqa nin chayman chay sirkanpis rikusqaku chay wasipipa claro chay wasipi chay sirkanpi rikaw chay wawqiykuna pallaykuna llamada telefónica nisqanta chaskisqa chawpi tutatan llaman chawpi tutataraq chaq suwana kunkupas imayna chayaq y chay chawpi tutatas hayanman kasqa riki chay seguramente chay yachaq masinkuna riki wawqiykuna pallaykuna yuyanku chaymanta lluqsirun y chaymantas manaña rikurinñachu paqwe chinkarun chay ayllukuna riki maskachkanku apuyuta mañakuchkanku llaqta runata maskaykaysinanpaq chay tuta lluqsispaqa wawqiykuna pallaykuna imataq pasarunman karqa a ver
Imaninkichiktaj kaymanta imataq pasarullanman karqa riqsinakusqan o enamorado pareja chaywan suanakunmanku karqa utaq parejanchu tuta hayamurqa hinas chayman apanakus chaypipas wañu imarachinmanpas ñuqa nichkani chay iskay alternativata rikawaq hukmi kanman de que quizás su parejaman suanakurun chaymanpas apanakunku tutaqa rikawaq hukaro llaqtaman o quizás un amor prohibido imaynapas kanman rikawaq chaynap apanakurunku hukñataq riknichkani quizás chay pareja no sé o amante no sé chay hayachinman karqa tuta lluqsimi palanapa nispa chaymanta chayman apanakus chaypi wañu imanarachikunkupas no sé mayjinpas kanmanchik pero ña ayllukuna maskachkanku ña hasta tarikunankuman seguramente rikurinqachu imaynaya ña semanaña wawqiykuna peleykuna hukpas willakuy wawqiykuna peleykuna hina Wantapita institución educativa María Auxiliadora Wanta chaypi wawqiykuna peleykuna imataq pasakun warmas rikyaw estudiante pastillata riki warma masinkuna rantisqan pastillata upyarunman kasqa hinaspas chay upyaruspan yaqalla wañurusqa wawqiykuna pallaykuna chay nichkanku ima pastillatataq chay upyachinakurqaku descontrol estudiante ocupe chayqa bullying nisqanmi kanman venta ilegal de pastillas chay salonkunapi kachkan nispa rikuq wawqiykuna peleykuna maman antes ñaqa Salvador chay warmata rikawaq maman willakun warma masinsi riki chay pastillata chay warmi wawanman upyarachinmanku kasqa uma nanaypaq nispalla chaysi chay pastillamanta pagasqa chunka solistaraq y chayñataq sin chaypi riki paykutin qusqa clorazepam nisqanta chay pastillakunas kasqa chay clorazepam sutiyuq pero chayta upyarun hinaspa rilamanqa chaqaya chay voleypi puklachkaptinku riki pampamun desmayan wawqiykuna peleykuna sobredosis nisqansi kanman kasqa clonazepam imapaqtaq chay clonazepam sirvikun a ver vamos a descubrir wawqiykuna peleykuna clonazepam antiepiléptico convulsivo chaytaqa kay napipas amanan clonazepanchu no hukmi nachu kay Cusculawpipas igual urupaqmi nispalla chayna antiepilépticuta tumanarachikusqaku por ejemplo kay pastillas riki clonazepam nisqan antiepiléptico chay wañuy mañayuqkunapaq kayqa chay riki yanapan kay como ansiolítico sedante y relajante muscular chayta sobredosis riki umananaypaq nispa chayta upyachinakusqaku imam chay wawqiykuna peleykuna ima chay warmakuna pasakuchka es bullying o a propósito chayta upyanayki nispa a ver aguantanayki nispachu chayna tumachinakunku no sé chay sobredosis nisqansi riki bolita puklachkaptin riki chay desmayapiron antes riki chay ratulla auxilianakunku emergencia wawqiykuna peleykuna mana ayllumanpas willankuchu primero emergenciamanraq porque ayllukuna chayaramuspaqa estaban rabiachinakunmanku rika mawtakunatapas chaysina warma masinkunalla apurawanman riki hospitalman apanakunku yaqa wañuchkaqtaña nin riki mana hospitalmanpas sino hasta wasinkama ninmi mana hospitalmanpas chayñataq riki ninku sinkam chayta ruwaron
sinkam kachkan nispa, pero ichaqa hospital man chayachiptinko hospital chay lavado gástrico nisqanta ruwaronku, chaypi nishkan rika kay imaman sobredosis mi kasqa nispa, wañurunmanpas karqa kay warma porque chaynata nin doctorkuna mana hay mismucho chay auxilias apanakunman karqa masta demoranman karqa hinatinqa chay sobredosiswan si wañukunman kasqa según doctorkunapa willakuyninman hina iman pasakuchkan kay Wantapi wawqillaykuna panichallaykuna wantankichu chawantallasunchu imaynam chay Mari wawqillaykuna pallaykuna mas mari kay programallanchikpi a veces chayñataq riki chayñataq kay willakuy chayarimuchkan Limamansi kay estudiaq riki risqa medicinata estudiamusaq nispa wawqillaykuna pallaykuna hinaspansi riki kay Chorrillos lawman risqaku taxipi riqsisqapiwan paymi riki Ibrahim Hernández Gala mana Fernández sino Hernández H1 estudiante de medicina iskay chunka watayuq warmalla Ibrahim Hernández Gala paykuna risqaku kay taxiwanraq playa La Chira nisqanman kay Chorrillos lawpi según tajwichakusqankuman hina porque ayllukuna riki ña hatipachkankuña tensi chay cámara de seguridad nisqanpi hawanku taximanta bajasqankuta taximantas bajaykusqaku sutilla riki chay cámara kachkanchay chaymantaqa riki siqaykunku Lamar hucha lawman y chaymantas mana rikurinchu kay Ibrahim Hernández Gala wawqillaykuna pallaykuna ari kay pasakurqayninpa viernes taraq kay playa Chira nisqanpa último wawqillaykuna pallaykuna rikusqaku según cámaras de seguridad kay warmas riki Huancavelicano pay Limata rirqa riki estudiaq payta maskachkanku ña ayllukunapas Lima precisakuna chayna Huancavelicanmanta chayamuspa riki maskachkanku Lamar hucha hanay uray riki wawqillaykuna pallaykuna tarirunkus pachachanta nin pachachantaq tarirunkus ajupi hinaptinqa imataq pasakun kaypi chay warmachum Lamar huchaman bañakuq yaykurqa hinaspa chaypi chay riki jejeparun o apaykachikun Lamar huchawan porque chaynata riki sospechachkanku porque sichun pachanta ajupi chay Lamar hucha patanpi tarinku imaynama pachanta dejaykuspaqa riki chinkarunqaq halallaqa entonces según sospecha riki kay warma chay pachanta chay Lamar hucha patan dejaykuspa bañakuq yaykunman karqa bañakuq yaykunman karqa chaymanta riki mana chinkarun riki chay Lamar hucha apaykun imaya chay pasakurunpas sirinachu apaymaykunpas chaqa nichkanku según cámara seguridad hatikachachkanku tinchaqa nin qhillu taxipi Limapiqa chay taxi amarillo nisqanmi especial taxikuna chaypim chay purirqaku chay avenida Alameda Sur litoral Chorrillos chaypim último kanman karqa riki rikuyninku pero puntataqa amiguchakunawanraqsi chay bar o sea upiana wasi bar ninku rika chaypi likurkunata rantikunku especial upianapaq kan chaymanraqsi rinmanku kasqa hinaspaqa chaymantachum chay Sinka Lamar huchaman rirqa posiblemente quizá chay Sinka risqanpi calambre imapas hapirurqa hinaspaqa riki Lamar huchawan aparachikurqa porque ninku Sinka niqchas kanman kasqa
Asinka chariga ala margocha bañakoros nispapas atipakorja en calambre aperorja sinkataga tereki asinka manaña musiakojtareki apaykun aw chayna niskanku chay aylukuna maskachkanku ñawqillaykuna playkuna ña chofertapas maskachkanku chay serenos paykunapas riki llamkaykuchkanku chay zonapi kaqkuna policiakunapas ya cámara seguridad riki qatipachkanku unikuqa chay taximanta baqasqallankutaya riki hayparunkuña ayllukuna riki kay wiraquchapa ayllunkuna llakisqa tarikullachkanku awqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programa llanchikpi Limapi kunan wawqillaykuna pallaykuna kunan lunes feriado por San Pablo San Pedro feriado wawqillaykuna pallaykuna día del pescador kuna punchawnin pero chaqaya wawqillaykuna Limapi kay pescador punchawpi Nina Rauray huknin Nina Rauraymi karqa kay cercado de Lima nisqanpi kay avenida Oscar Benavides cercado de Lima chaypis kay Nina Rauray karusqa temprano challa tutapayllata soqta horas achikallata wawqillaykuna pallaykuna hinaspan seriki mirarikusqa vecino wasikunamanpas hay zona industrial ninchu chaypas kachkantaq chay cercankunapi Camas como temprana te reportero con arispan ya que pasachimunku televisión con avips ratuchallas mirarikurun mancasqa wawqillaykuna playkuna chay Nina Rauray nada challas kasqaqa nada challas husnichamusqa chaymantaqa yapakaykamunsi nispa riki ninku wawqillaykuna playkuna chaqay chayman riki pasasqa kay comandante de los bomberos paypu mallaykusqan tayta Marco Pajuelo chaymi riki nin kay Nina Rauray chay cercanpiqa karqa uk empresa empresa Shalom chay nakuna bultukuna apapakuq hinaspan chay chaynallataq chay baterías litio motocicletas eléctricas chaypas chaypi tarikunman kasqa chaynallataq taller de revisiones técnicas y taller mecánica automotriz entonces chay kunas kasqa riki chay cercanpa wawqillaykuna pallaykuna mirarikuspan riki kunatapas afectayta munan chay tawachunka unidades achkaso tawachunka unidades bomberos chayqa manachik cuadran niki churanakushpan sayanankupas karqañachu campo tawachunka unidades de bomberos chayasqa wawqillaykuna pallaykuna chay labores de rescate y control de incendios nisqanta rurasqaku ratuchallas wawqillaykuna pallaykuna chay Nina riki mirarikurusqa ninku y kimsa horapis ñakayta amacharullanku ñakayta chay almacén nisqanraq chay cercapipis kakusqa incluso riki altumpas chay almacenpaq chay altumpas qatayuq metalmanta rurasqa riki ama suwayaykunanpaq chaykuna riki sasacharusqa bomberokunata Nina amachananta ñakayta riki pakispanku bomberokuna riki yaykunku Ninapas rupakamuchkanta imanata pakikunkupas pero ya amachanankupak chayta ruranku wawqillaykuna pallaykuna yaqa cuadratas wawqillaykuna pallaykuna chay Nina Rauray afectarullan chaqay 10.000 metros cuadrados riki cuadra wawqillaykuna pallaykuna chaymi ninku chay zonapiqa chay Nina Rauray karon porque almacenkuna kachkan tallerkuna kachkan chaypi materialkuna kachkan chaykunam riki masta yanaparon kay Nina Rauray kananpaq nispa hinaspataq ninkutaq riki wakiq chay cercanpi yachaqkuna liriaymi karqa nispa tutas liriasqaku wawqillaykuna pallaykuna y chay liriayta tukurunku hinaptillansi kay Nina Rauray qallakuykusqa hinaptinqa chaypi liriaspachum chay kañanakurqaku imaynam chay imatam kitanakurqaku mana ñuqapas mana qampaqpas mejor kañaykusaq nispachu chayta rurarqaku
chaynapi kay nina rawrayqa mira kururqa ninku wawqillaykunawan peleykuna. Entonces chaypi yachaqkuna chay huchayuq rikawaq mayqin yachay kañaykunpis liriaspankuraq. Chaynaqa Villa El Salvador chaypis wawqillaykunawan peleykuna chaymanqa 9 unidades bomberos llañarisqa mientras que Centro Limaman 40 unidades. Kay Villa El Salvador chaypipas chaqaya wasita rik wawqillaykuna wasikunata nina rawray riki llew ruparullan chayman con unidades bomberos risqa chays pasa con kay avenida 26 de agosto kay colegio particular nivel inicial chaysi kachkan chay cercapi chaypi riki kay nina rawray kasqa chay cercapi nishka mana hina chay institución educativapichu chayman chaqay unidades bomberos voluntarios chayarin naspa amachallanmanku kasqa chayrikinin chay lugar hatarikun avenida José Carlos María Tigue cruce Pachacutec chaypi mriki chaypi wasikuna kasqa chay nina rawraypi kasqanqa namanta rika material noblemanta material noble wasipi imaraq chay rupakurqa wawqillaykuna pallaykuna chay nishkanku kunan lunes feriado día de San Pedro nina rawray Limata hikutaron nispa nina rawray mas rimaririka wawqillaykuna pallaykuna chaynallata qaynapunchu rimarqanchik kay Urusqa wak islakuna kachkanrika lago Titicaca nisqanpi chay islallapi yachanku rika allapa chay rastrokuta montoronku riki 15 metro alturata chay nosotros montonku naspi chay hawanpi yachakunku riki wasita ruraykuspanku isla riki sapa wasi islakama chaypi riki kay nina rawray karusqa ninrika qaynapunchu kaymanta rimarqanchikña chaykunanqa resuminta riki qhawaykusunchik qaynapunchawqa de forma general nisqa rimarqanchik nina rawraysi karon nispa rika kaypi lamarquchina lago Titicaca hatun hucha chaypi islapi kay nina rawray karusqa chuykuqa mankachankunapas llapi imachankunapas kañarukunsi chaysi chunka hukniyuq ayllu afectasqa chunka hukniyuq ayllupa wasinta ruparon wawqillaykuna pallaykuna chaypi riki yachanmanku kasqa kimsa chunka kimsayuq sapa ayllupi taytan maman wawan uchurin rika kimsa sapa ayllupi chay kimsa chunka kimsa paykunapas riki lliw rupan llapa imachankunapas hawanpi pachachayuq ayrisqaku wawqillaykuna pallaykuna como yakulla unikuqa chay islapi chay wasichakunallata rik hayparon claro chay wasichakunapas cercataqmi kachkan manam karunchu hukniyman pasa riki chaki rastroq wawqillaykuna pallaykuna chay totora nisqanmanta chay rastrokunaqa chayllatami pilanarunku patayta raktayta colchondina 15 metro alturata 15 metro a ver kay wasi altura wasinchik alturan a ver chayna alturatas patananku chay rastroquta riki wawqillaykuna pallaykuna enas papas según chay willakusqankuman hina chaypi yachaqkunata riki periodistakuna rispan tapunku enapti ninku sapa kimsa killam yapaniku porque ukunpi kaqa ismuchkanña enaspak tukuchkanña ukunlawaman hinasqa hawanman yapanku ñata hawanman yapanku chay yapapayachkanku chaysi riki patarakun riki wawqillaykuna pallaykuna 15 metrota riki de acuerdo al jefe de la Oficina de Defensa Civil Municipal Provincial de Puno, Lipman Escobar Vera, paerikenin yanuchakusqakus yanuchakusqankupis chayqa pasaron ari hina chay rastroqu hawanpim rastroqachka hina chay hawanpim yanukunku pero ichaqa chay tullpachankutam rurasqaku riki allpachawan chay tullpanku lawta chay yanuchakunanku lawta ama rastroquma ayparonanpaqmi allpachawan rurasqaku allpachata montoronku chay awanmañataq rumichakuna chaypim chay tullpanku yantawan yanukunankupaq
Y chaymi kay bombero nichkan chay yanukusqankumantas qallaykunman kasqa. Entonces kay penizonchi a veces tullparikao yanukunki yanta winatenga avanzan naspachiki descuido awqillaykuna playkuna chay yanta tukusqanman avanzasqan mina rastrokuman pegarurqa. Y como rastroku kachkan chaki awqillaykuna pallaykuna rato chayllarika pegakurun. Jaganichkanrika chay yanukusqan lawpim qallaykunman kasqa España bomberokuna qatiparunku ñuqaqa kay tullpachamanpish kachku mankachankunapish kaqa yana tullpachankunapish yana chay hawanpi kaq rastroqu chay wasipi kaq illapa winaychankunachik chaychik rupan hinallachiki chay islaqa chay yaku aypananqa nuyusqa lawqa riki ayqin wawqillaykuna pallaykuna chaytas ahí mismo riki llapa comunerokuna llapa totorata namusunchik kuchumusun nispan pasaspanku ahí mismo hawanman winanku totorakunata kaqlla islata rikurichinanku wawqillaykuna pallaykuna hawan patananku naspaqa wasitapish ruraykun ratuchalla chay nawanqa riki rastroquwan chay totora rastroquwan rato ruwachaykunku riki wasitapish wawqillaykuna pallaykuna Simpayllami simpaparunku wataparunku ya hasta wasiqa. Pero yanapanakusqaku riki chay mana chay haypasqankuna vecinokuna paykuna chunka ugniyuq wasi ninmiki chaynash ruparullasqa. Según kay bomberopa willakusqanman mana bombero sino defensa civil jefe de defensa civil municipal provincial 1 Litman Escobar ninriki kajaya kay wasichankoqa kay totora wasichankoqa ariki chaki totoraman truwasqa hinaspa chay nankunañataq chakanankunañataqmi qhirota maymanta chay conseguimunku chaywan ariki kayla waqlata chakaykunku hinaspaqa ya totorata simparunku quni wasikunaqa wawqillaykuna panillaykuna Angustia willakuymi yanukuruspas mana sumaqtachu amachasqaku chay ninata riki mismispan avanzar hinaspaqmi chay sansan hayparusqa nispataqmi nichkan kay defensa civilpi kaq. En fin, a veces chaykunapas pasakunmanya marrimari wawqillaykuna pallaykuna marrimari chayñata riki chaynallataq a ver kaytaqa ñaqa warunchik hina chayllam qatichkanqa kaypi defensa civil entregaykuntaq riki apoyota riki chaqaya chunka ugniyuq aylluman imachakunata kachapi qhawaykusunchik ahí está su tina, ahí está sus baldes, ollas, platitos, frazadas, cada uno, chasquikuykuna, a ver, 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10, 11, si pues kaypi kachan 11. Cada uno, baldips 11, a ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, si pues. Calamina, pues, con calamina, gataykunankupa. Calamina taps llegaman, defensa civil, aricha, natam yanapaytaq yanapakullan. Kansas chakuykuna kaptin, qarikao. Apoyotapas ya desde municipio manta quykusqakuña. Inaspachik faynaykuspa chay wasitapas riki rato ruwarqarinku riki qhiruta chakaykunqa kayla waqlami naspaqa chay totorata simparunku wasiqa riki ratuchalla wawqillaykuna pallaykuna kay nallawanmiki kay mituwan o cementowan chayllawanmiki demoranchik riki ruraytaqa pero kay totoramantaqa simparunku hasta allá. Ankaypitaq ninku manas chay perdida karon chay wasillapichu sino chaypitaq si kasqa riki bañunkupas chay instalacionkunatas riki ruparullan y chaypitaq si kasqa tanque rotoplas nisqanpas chay tanque rotoplasman riki yakuta willpunku chay altuchapi riki altuchapi seguro qhirukuna chakanasqapi karqa y chaymanpas hayparusqa riki wawqillaykuna pallaykuna chay upiananku yaku. Entonces seguramente chaykunata apoyota necesitachkanku claro, defensa civil quizás kay bidonchakunata, baldichakunata, primera necesidad riki quykun siempre defensa civil yanapakuynin chaynami baldecito, un tachito, más ollitas, vasitos, platitos y frazadita chaymiki
paykuna hukuyninqa platuchan cucharachan chaychakunapiwan, pero necesita su rotoplas chaynintapas perderachipun ninmiki. Ama rimari wawqillaykuna pallaykuna nichkanriki urgente necesitakun imakunata nichkan camas mana kaypi junchuq, si bien cierto frazadata quykun pero mana camaqa kannachu, necesita camas, necesita baldes, a ver, aunque baldeta quykun ñawkta pero necesita más baldes kaypi chulla baldellata muchka. Requiere colchones, camas, cocinas, chaykunawan riki paykuna servichikunanpaq nichkami riki wawqillaykuna pani challaykuna. Ma rimari kay programallanchikpi mas rimaraqa inapunchu rimarqanchik ñuqayninpachu rimarqanchik kay aeropuertonchikmanta Ministerio de Transporte y Comunicaciones ñariki aeropuerto Ayacuchuta unanchaykuchkanku como aeropuerto internacional. Aeropuerto Internacional Coronel FAP Alfredo Mendívil Duarte. Justo Jainimpa Caimanta Rimas Panchi Nichkarjanchi, acuses Hamkachkanchi, Riki Kai. Aeropuerto Ayacucho Conan Jañayaiku y Kuchkanña, categoría internacional. Chaypaxi Kachkanña Riki presupuesto Chuncahuarahuaranja, 10 millones de dólares. Dólares ne, mana, soles en pecho, 10 millones de dólares nisqanriki ña qulqi rakisqaña wawqillaykuna pallaykuna kachkan aeropuerto chikta modernizanankupaq achkita riki masta churanqaku yaykunapi kay pasajerokuna yaykunapi chaynataq chay avión tiyananpi chaytapas ña rimarqanchikña pero yapachkanchik chay avión tiyananpipas achkitas churanqaku chaynataqsi kay muyuriq aeropuerto muyuriqninta chay corralninta suma tariki kayna corralanqaku. Sin cierto kachkan corralasqam kay muyuriqnin, pero kaqlla kunan sumaqta corralanqaku, pero mana chay corralayllachu, sino chay corralarospas churanqaku achkitapas chay LED nisqanta. Entonces, chay kay aeropuerto qariki punchaw hinaña achkikunqa tutapas punchawpas wawqillaykuna pallaykuna. Aparte chay avión tiyanan kamas chay tiyanachan achkichayuq kanqa y corralninpas achkiyuq kamataqsa kanqa. Chaynapi tutapas avión tiyamunqaña imay horapas tutapas punchawpas ya tiyakamunqaña avión 6 de la tarde, 7 de la noche, 8 de la noche. Imayman kay Limaman carrukuna rin tutamiki. Entonces ya hatipakuspa chay horata richkanman ñarikawa punanqarik avión punchawllam tiyamun. Chaymi nichkaniki kunanqa chaywanqa kanqa conectividad descentralizada, turismo, comercio, logística, integración territorial. Como ña kachkaña incluso conexión, primero Limamanta Ayacuchum chayam, Ayacuchumanta riki Cuscuman pasan, Cuscumantapas Ayacuchum pasamos, Ayacuchumanta Cuscuman. Entonces chayna rutata ruachkankuña, chaynapi huk viajellapi tanto ayacuchanos cusqueñosta apakachananku pajarikao, amaña riki kay avionkuna huk viajellapi gastanankupaj, sichun kay Ayacuchuman Cuscuma reytamunanki igual turistakunapaj, turistakuna quizás chayna kaptinqa riki turistakuna astaña riki Ayacuchuma hamunqaku. Samachaykunqaku kay Ayacuchupi naspaqa riki Cuscuman kunanñataqmiki sichum kay Ayacuchumanta Limallaman kaptinqa por ejemplo Cuscuma rimunaqkuna Ayacuchuman chayamunqaku kaqlla Limaman kutinqaku kaqlla Limamanta Cuscuman rinqaku y más gasto riku wawqillaykuna, más gasto. Pero sichum ruta kanja kayna, pero ñam kachkanña chay ruta rikao, pero sichum tutapas punchawp sinaptinqa mana problema kanqañachu wawqillaykuna. Incluso huklaw manriqkunapas nichkarqanchik quizás Bolivia manriq o Brasil manriq otaq Bolivia manta Ecuador manriq kay Ayacuchupi tiyachaykunanpaq kanqaña rikao tutapas punchawpas por emergencia por ejemplo. Entonces, arika aeropuerto manta achkarimay kachkarqa chay punta alcalde nerqa riki chay aeropuerto ikachikta maymanpas apakuychik kay aeropuerto tam destinacionchik parkipaq municipio ruananchikpaq nispa chaymanta
nichkara korika chaypi kan huk institución educativa huk moderno mercado nispakunamika chayna destinachkarqa wawqillaykuna palaykuna maymanpas apakuychik nispa chay problema karqa porque ña modernizamankuña karqa kunankamaqa miastaña mirachinan karqa chay waqtanpi wasikunata desalojananku karqa chay problema hamurqa wawqillaykuna palaykuna chaymi chay alcalde ñaña miki chay punta alcalde parik harkarukurqa manam chay aeropuertoqa maymanpas apakuychik chay allpapi ruwasaqku ni municipio locallaykupas kanchu nispa pero kunanñatami kachkan huk proyecto chay cuartel los cabitos aeropuerto Orampe chaytañas destinanqaku chay proyecto kachkaña wawqillaykuna palaykuna chaytaña destinanqaku incluso municipal provincial Huamanga wakmaña wakiq local ninkunata astanqa y kikin municipalidad Andrés Avelino Cáceres papas wakpiña local ninkanqa mercado kakonqa llapa institución kuna chayman ripunqa como SIAM OMAPE chay institución kuna incluso Banco de la Nación mapas kunqa qayninpa chayta qawarqanchik incluso mapachawana qawarqanchik ya kayninta rinqa ñan kayninta rinqa kay localmi tal institución ya incluso ya nasqaña mapiasqaña lotizasqataña qawarqanchik mapachata incluso Banco de la Nación, Fiscalía, Poder Judicial, paykuna papas allpan ñarik destinasqaña incluso local para adultos mayores, Casa del Anciano, Casa del Discapacitado, chaykuna papas, pero oficina local kuna ya. Incluso tremendo mercado, un mercado modelo, chayruanapaq riki, ya. Pero kunanqa kay cuartel taña riki chaypaq munapayachkan porque aeropuerto tamiki chaynata chay ñaña destinarqa pero aeropuerto tamana apayta atinkuchu ari waqrawpi kachkanmi riki mojo pero chay mana riki fácil aparoyllachu sino pampianara chayninta richkancha kay cable de alta tensión chay cable de alta tensión ta anchorichinan chay cable de alta tensión fácil anchorichillachi kachka musuq tariki plantaykarinki huk lawkunapi hayka pustitaya enas chayman riki trasladanapaq o subterráneo en todo caso rika subterráneo pero pampianaraq kachkan ñan ruanaraq trabajo suraqkakuchkan riki mana facillachu quizás hipapunchawpaq rika como ña aeropuerto internacional kaptinqa ya modernizacionchik waklawman apasunchik nispa porque achka hawaqpiña chay modernizaspanku dejaron coña aeropuerto central, por ejemplo, Quito, Ecuador, no yachkani, aeropuerto en general llaqta ocupim carga, pero conanga, chayna canto mami que orjota pampiaros pan, chayma aparon, aeropuerto Quito, ahora es isla ina kachkan orjo puntampi. Igualito kay Cuscopi pas ruachkan con aeropuerto Chinchero no ten conan chay principal conan aeropuerto tak dejanga coñachik chay aeropuerto Chinchero llamaña tian karikao. Pero chay faltas kan roani hay ka timpuña tabe chay aeropuerto Chinchero awqillaykuna palaykuna. Timpuña pasaron. Onay ñarikao Vizcarra más tricutayko chay tinalla ruachkan coñas avance pikachkan allin ñaña torreta ruachkan coña falta poco nichkango pero chay poco jajayka wataraje iskay kimsa wata emara. Entonces igual kay Huamanga peor rika chay pek tumpa pampa pampallat kay Cuscopega tumpa pampa pampallata waqta muju challata riki pampiaronko fácil nijllata. Mientras que ay kuchupañata riki wak muju sa riki kachkan pampia wawqillaykuna pallaykuna. Más trabajoso kachkan y chay hayka watata demora konqa. Entonces hasta mientras que aeropuerto tariki ya modernizaykus pallam kachichkana kanqa pero imallam kayllapas kachkanchu chay musuq aeropuerto paqa. Aunque faltan ñuqaqa pinsarqani ka aeropuerto mantaq faltan medidan nispa porque tupachirqani medidan kunata hukla aeropuerto por ejemplo aeropuerto de Cusco aeropuerto de Pisco aeropuerto kunata tincha aeropuerto kunaqa riki más largo chaka aeropuerto nchikmanta ka aeropuerto nchik mirachinapaq manaña valinñachu porque cementerio harkaron riki chay cementerio mana kanmanchu karqa quizás hasta cementerio con kama miramunman karqa y enaspaq allinsu kanman karqa suficiente medidan pasan maraq karqa arika aeropuerto nchi faltachkan huk cuadrachallaña wawqillaykuna pallaykuna huk cuadrachallaña faltachkan medidan pasananpaq
Pero kay uray lawman kachkanraj campo chayman plataforma ta ruraspa wiñachingman comirangman me ojilegon, pero es un proyecto, pues no es un proyecto, chay plataforma ta yapaspa rico ojilegon peleicona. Y kay aeropuerto man tenemos para kay nirganchik riki kay jainawata kay 2025 pues yaja medio millón de pasajeros nisjanta chasquisca. Medio millón de pasajeros chaynaman chayaron. Entre 350 a 520,000 pasajeros anuales chaynaña su auxilegona pallaicona. Kay Wamangaman runa chayamun kay a través del aeropuerto. Ya punta tak semana pi kimsalla riki chayamorja, semana piña kimsalla. Entonces chay kay 2011 watapi chay watallamanta yo paso ya 2011 con ankachkan 2026. Chunka wata 2021 an chunka wata en 26 man que ya 15 años, chunka pichjan watapi moderniza más tallapa coro, manda moderniza con su más tallapa coro pasajero chayamoy. Por ejemplo, chay 2011 watapi se que kimsallata chay avión tiamoj hinaptin pasajero con anda chayamorja solamente 53,000 pasajeros chaynaya. Watantiña 53,000 pasajeros. De 53,000 pasajeros con anga medio millón de pasajeros. Medio millón. 53 man trabaja. Hay caso tiapa coron. Una cifra más. Una cifra. 53,000 a 520 o 530,000. Un cero más o ojelegón pelegona. Hecha 2011 pekim saliat avión te amo semanape con añata zapa puncha o sojta hanches te amochkan. Kay aeropuerto modernizaro con gato tapas te amonan pa kanga inaptenja. Haika avión haika kotitaña avión te amon ga punchaope. Watape avión te amon chagainichkan. Watantiñas avión te amon 2,000 mana 200, 2,000 a 2,500 operaciones anuales. Chay mi chay resumen waujilegona palegona kay avión mantarima pinchik. Entonces kay aeropuerto internacional Ayacucho nisjanka chayra riki chayra esperon kay nempa joñunakusjako chakaya gobernador regional de Ayacucho, Uscorima, chaynata alcalde de Huamanga, chaynata riki kayna aeropuerto Jawascona, paikuna chaypi participas jako, chaynata riki diferentes autoridades o aujilegona palaykuna, chay asociación de aviación civil paikuna pues participas jako, entonces un amplio participación carjarico auxilia con tu autoridad con principal con líderes dirigen país con así que para las jaco incluso titular del Ministerio de Transporte y Comunicación Aldo Prieto país con apa si hay participar generaciones allí me cae escucho ya implementas cachon chagaya más vuelos y más beneficios punta tajari que sukta ta mano kimsalla ta semana pitiamo tengo ni ganas pascacho que mantenimiento ranango para aeropuerto en Chita incluso chay sala de embarque chay con pues más ta modernizan gaco más fácil rina para ni cango mi guajile con palegona chay punku ya con atumpa kichkines con la cachcan chay con incluso main alienas como manga taban chora chay copingo bueno quizás con el tiempo que el aeropuerto en Chumas tapas con hasta manga y jonar canman paricao ahí está un resumen ari jainin primar ganchiña con anchcancha jaikapi un kayam kay jalarenka kay noviembre killapi con anchcanchi junio ya julio ni son ya julio agosto septiembre octubre noviembre tawa killamanta jayako y con caña obra o que con apalaicon mana chaylla chukay aeropuerto man tarima pincho ojilegona peleicona ari kanim negan quizás que aeropuerto man atiamon gacho chay jato avión con 747 chay avión
imanin con chay avión macho le macho avión chay 474 manta pues más atón zorak chaykuna chayña chay avión ultrasónico nin chay avión Concorde chaykuna mana tiamuyta tengachu kay wamangaman macho ni kay Perú man hamunchu chay avión kunaj chay avión kunaj principal capital Estados Unidos, Canadá, Europa chaykuna llapichus mi purikun. Pero no importa, pero que Huamangapi tax avión con normal metía mucho canico con. Entonces, paikona servici con aeropuerto en Chicta. A ver, y matan que avión mantarimas, para matar a Tongai Kuchkani, por Jainin Pan, Sikaran, Hongaros, Hanika, Iconata, Nispa, y con completa y con Chichos, miau, Are, justamente Hongai Kuchanchika, aeropuerto, tal que. Ñaña harka korja maimams apakoychik nispa maimams apakoychik natinmi que wanta pikajkunapas munapayachkarqaku anchiña chayna apakamusunchik kinuwapas munapayachkarqa pero mana kanchu mayman apanqaku kinuwaman ñuqalla único hawapayachkarqani Vinchus llaqtayta chaypis waq kachkan kimsa hawaqta tariruna kimsa waqmi kachkan avión tiyananpaq hina fácil ruray niqlla ya pampa niqlla unas cuantas arregladitas y ya está listo ya. Único que hay cuchumanta chique hora y media viaje. Chayla chique único, pero igual me que cae na peor tambilos orampi chay uruangako tambilos man apaita monaraco. Chay man apangako igual lo hago con plegon distancia hay kataga media hora más. Porque man cerca yacho. Pero en el aeropuerto está modernizando ya chaymanta chay grifun ta imainata eruangako grifuta pas ruananku ñamkarqa chaypaq presupuesto hamurqaña necesario grifu kanan kayakuchup pero chay modernizanankopaq chay mejoranku ruanankopaq kay waqtanpi chay wasikunata desalojananku incluso kay campo ferial kananbajo chayriki chay nantarik estacionamiento ta Junan carga aeropuerto manchayñataq kay inia pas partinan carga oficina kunapaq chay periki chay tiyananpaq rikaw imapas chay por ejemplo grifo algunas cosas chayñataq riki chay aeropuerto waqtanpi kachkan wasikuna chaykunatawan desalojananku carga chay más también kay ayakuchu avión ninchik aeropuerto mirananpaq chay avión con tiyamunanpaq. Imagina chay proceso kan con porque incluso chay congresista Margot Palacios para con achos mi chay sensibilidad carga coricao kay na toaknata nis parik pero llaqta manari que riteraco en munachkancho waseme nispa a pesar que son invasiones waseme nispa manari que riteraco en munancho rik con playcona entonces chay kunam chay parlari kachkarga jaina watakona entonces chay kunata seguramente tukurunguña parlaita en aspaconan cariqueña aprobay con cuña ya mejorar aeropuerto internacional nisparique con ni caramon coricao mana chayla chuka rima ininch gaita tajrima chayta tukuchay kusonchi por pajarin chay mama que comanda ganas hangmanta rima soncho auxiliar con playcona kay turismo man tarimas pa kay tariki anaras kay ora tukuruchkata aunque ora tukurusañachosme Punta Conataña, una eña siempre rimanchik turismo manta, turismo achka clase, además industria sin humo, o sea, una fábrica sin humo. Fábrica, industria. Fábrica, imagina, fábrica peja carro, fábrica monco, hay caronata, hay capachanenta, carro, por ejemplo. O taj ima conata, pues chip, con el último chip, ta fábrica mucho con correo, tu máquinas, toda clase máquina. Entonces, fábrica para carona tajamkan y chay un holi jerico eso es una industria. Pero que hay turismo también industria sin humo nispo, porque mana que hay necesitan macho instalación con ata, que maquinaria con ata, equipos, personal, no, sino incluso que hay turismo tenemos para cantidad de turismo nispa rimarjanchik. Hay turismo de aventura. Aventura rura que turismo especial rico auxilia con para una chaneta turismo cultural rico con anjalaco y con yachtanchikunape hay también otro turismo vivencial chaita jamana que ñoganchik laopega practican chigrachu que ayacucho laopega pero con una pega chaita práctica chanco turismo vivencial por ejemplo caso los uros para con ocupican turismo vivencial auxilia con para
Chayñataq turismo de aventura, chay pascan rikao. Chayñataq turismo, por ejemplo, ruinakuna punta abuelokuna proasqan chay pescantaq rikao. Turismo histórico, otro tipo de turismo. Ahí está también otro turismo que es turismo gastronómico. Pero chayllapa rimayninchikpi hunqarusqanchik turismota kaqkunan ichaqa qaqay lluqsiykaramo. Hay otro turismo, que hay turismo mana ancha yuyasqa wawqillaykuna pallaykuna, pero llaqtanchikpi lliw llaqtanchikpi mana ima llaqtapas iskapanchu kay turismo mantaqa. Ima turismo kay turismo religioso o turismo de la fe. ¿Ah? Turismo religioso o turismo de la fe chaytaqa manan pipas maypas rimarqachu kunankama ñuqanchik kunankayman qallarunchik. Por ejemplo, kunan desde Semana Santa manta qallaykuspa chaypim chay qallarin turismo de la fe, porque carnaval kamaqa es turismo cultural. La Semana Santa manta qallakuykun, por ejemplo, kay semanata, Día del Campesino pasaron, qamukuy con macha kucharkas, kunanqa o kucharkas perpetuo socorro ningucho chay, y kunanqa San Pedro, San Pablo, chay hamukuchkan diaskuna taytacha mamachakuna rikao, esos chay punchaukuna imataq pasako turismo religioso, turismo de la fe. Chay paska, chaymantaq mana rimarqanchikchu. Pero kay turismo religioso, turismo de la fe, llaqtanchikuna preparasqachu kachkan, manan preparasqachu, pero chaskinakunchikma. Pikunataq kay turismo de la fe o turismo religioso participa principalmente ina llaqta masinchikuna o vecino llaqta masinchikuna. Residentes participan kurikao. Como residente ayllunchik imaynatapas samachinakunchik ya. Pero kay turismo religioso perike mana kanchu hotelkuna, por ejemplo, kay turismo religioso sapallaqtapa uqriykuna. Ima llaqtapataq mana kanchu mamachan taytachan más registre como fiesta patronal. Fiesta patronal nincha. Ña vinchuspi haynin pasaron ña Señor de Ricra, hamuchkan ña Santa Rosa, agostopi. Ña kay iskay punchaw llapayan taytachanku San Pedro kuna festejaykun kunan tukuchkanku festejayta rikao. Hayna punchaw kunan. Limapi punipas, ese es turismo religioso, turismo de la fe. Aunque mana preparasqachu kanchik kay turismo religioso para turismo de la fe porque solamente kay casi más que nada llaqtanchikunapej familiar rikao. Pero aquí llaqtakunapeja maqtachan participanku rikayta kay fotokunata, videokunata mandamunku riki llaqtanchikunamantu. Vinchos llaqtapi no sé, kay llaqtapi kay punchawkunapi fiestaqa kakuyku wawqillaykun paykuna. Porque mana sutin atemos acho porque mana llapachanta riqsinchikchu huk iskay trimotej wakiq sintikunqata may llaqtayta rimamunchu nispa rikao. Porque vinchos llapega, no sé, hayka fiesta patronal chakay punchawkunallapi karon wawqillaykuna paykuna. Incluso vecino llaqtapuralla, vecinompi kan fiesta ina chay punchaw, vecinompi ina chay runaqa mayman ritapas atinñachu, mejor ayllullayman amigo chay riqsisqallaman ya mejor voy a donde paisano, por ejemplo, chay turismo religioso, turismo de la fe nisqanpi chayakamun ayllunchikuna Limaman ripukuqkuna, incluso extranjero ripukuqkunapas kutimunku chay fiesta, incluso cargotapas apankurqa. Limapi yachanku, kay Huamangapi yachanku, Huancayopi yachanku, naspariki qullqita kay llamkapakuspan huñuykunku, llaqtaman kutinku, turismo de la fe o turismo religioso tariki ruranku, más veces como fiestas patronales. Entonces chay faltachkan mejoranapaq falta mejorar, pero generalmente chay turismo de la fe es casi más familiar, pero imanintaq chaymanta kay Prom Perú, chay promoción turística nisqanta ruran. 49%, o sea, la mitad de los peruanos, la mitad
Mana niskanchik kaypiqa nada chayachu. La mitad de los peruanos, 49%, rin llaqtanman o llaqtanmanta, vecino llaqtaman o kay Huamangamanta llaqtanchikman o Limamanta kutimunku, chay turismo religioso, turismo de la fe ruraq, 49%, chaypi kakuchkan qulliq. Limamanta kutiramunku naspa qullichanku gastanku llaqtanchikpi, llaqtanchikman apamunku, esos millones y millones de potenciales viajeros por razones de la fe o por religiosos o fiesta patronal. Chaytas kunan Perú ni muchkan, chaymi chay potencial kakuchkan llaqtanchikunapaq. Potencial. Entonces, chaytas mejorananchik, porque sapa llaqtanchik pues, según usansanchik, costumbrenchik, mina chay fiesta patronal o fiesta, principalmente fiesta patronal, ni chikrikao. Pero chaytam kay Perú ni muchkan, eso es turismo religioso, turismo de la fe. Kay potencial kakuchkan chayta mejorasunchik. Mejorasunchik. Si bien es cierto, como ayllu por allá canchi, llaqtanchikuna fiesta pecha, fiesta patronal, pero aeropora jariki mikuypas faltancho, opiaypas faltancho, opiapacos, mikupacos, pero llaqtapi que disfrute, awqillaykuna palaykuna. Incluso kaypi kay Perú, awqillaykuna palaykuna, kaypi niwachkanchika, 47% de los limeños Kutinku llaqtankuman, a pesar de que son medio bajo, o sea, manari que es un chico jolijizapacho, mana millonariacho, sino son económicamente medio bajo, pero llaqtaman kutinku. Por ejemplo, los centennials ninkorika, que 2000 watapi nasejkuna o 2000 watamanta hipaman yachaq puntama mana hipaman. Es que yo apejepaman puntaman tumpa chaguane que mana sumagrexepaga. O sea, antes de 2000 dice un chica misterima epi. Chay centennials. Chay kona ningrico augilecona palecona 41% de potenciales viajeros por turismo de la fe. Los millennial con añatare que más o arma con agregado más o arma con palecona nichkan 29% turista taruanco. Mana chiquilla pachayan que llaqtan chorinco que chay turismo rural, no, pero aunque sea watapi hukchaya tapas, maiman tapas llaqtan chikman kutimunko. Fiesta patronal llaqta y penis pa kutimunko, incluso carro conata alquilaykos para wakejina carro y kaspa kikinko pa carro kunawanra. Y chay kachkan explotanapaq nichkan wawqillaykuna paykuna. Si bien es cierto, aquí llaqtakunapipas ña hawachkanini, incluso llaqtaylawpis pasaron ña, puntata jariki un simple fiesta llamkarqa wawqillayku, pero kunanja mejorachkanku ña con cantantes regionales, nacionales, incluso internacionales, chaykunakunata ña apamuchkanku wawqillaykuna paykuna. Por llaqtanchikunapi manami que puntakunataq chay grupo kunawan equipo sonido ancho carga, simplemente una orquestita, o su violín y su arpa nada más, o su orquesta, o par de orquestitas, una sola orquesta, chay mi carga, pero kunanga hasta grupos musicales neoconaña. Entonces ahí está economía o entonces chay tariki konan hallarinanchi que más está explotaita. Imaginata, bueno, hay estrategias, aunque yo pienso carga niña, pero chay con que jipa punchao con aña rimana kachkan, que hay tema tatucas pancha. Así que otro tema, oye, con una amplio, lo que es el turismo de la fe o turismo religioso. Más resiste como fiestas patronales. Bueno, ya son 9:20 de la noche. Hasta que hay mantrimachago de monarcane. Incluso estrategias con atacaena, raspa, que avanzarán en Ispacona, pero ya no hay tiempo, pues. Tiempo un ganar, ranch. Que tipo ya no, Tukuikuña.
Rimarininchi, informativo regional. Uyariway sapapunchaw kay orata, kay wayra wasintakama, yatana kajkamachikuynintakama. Kaypi merimasun tukuyricha huyakuykunata, llaqtanchikpata, Peru suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas, imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata, uyariwanaykichikpa. Tarcisio Quispe, willarimusunkichik, chaynaqa hayakamuy, willakamuway, utaq asuykamuy.